Les voies lyonnaises, les voies cyclables داروا des à double sens. اتقان في العمل. Voilà, هذه تديك un تديك Tête d'Or, quartier Tête d'Or, quartier تاع ال parc de Tête d'Or. هذه تديك la Guillotière. نعم, la Guillotière. Voilà, c'est bien indiqué. La Guillotière, quartier la Guillotière. Voilà, c'est bien fléché, bien indiqué. Voilà. داير لك وين يداروا البسكليتات هنايا. Pense à tout. شوف الاتقان في العمل، شوف الله يبارك. شوف شوف فين كاين rigolette, les bordures كيما الاتقان. Voilà, ها الاتقان. Voilà, ها راكم تشوفوا هادو pour يقلعوا les trémies راهم يديروا هادو, c'est écologique. وثاني السيارات يقلوا السيارات يقلوا، فاهم، الطبيعة تولي. Voilà, شوف هاي داروا هاد ال panneau تاع comptage les voies lyonnaises. كي تشوفوا les voies lyonnaises تعرفوا بلي تاع بيسكليتات. Voilà, تشوفوا les voies lyonnaises دايرينها sous forme de bicyclette. ايوا هنا داير لك ال comptage. Voilà, Métropole Grand Lyon شادارين 459 687 bicyclettes فاتت اليوم في هذا العام، وكاين 4162 bicyclettes فاتت اليوم على 15h50. Voilà, هذه هي. راك تشوفوا داروا ال comptage تاع البسكليتات كاع العام شحال فات من وحده وكاع اليوم شحال فات من وحده. Voilà, ça fait plaisir. Voilà, ها قال لك 4169 vélos فات اليوم و 459694 vélos فات هذا العام. Voilà, هذا هو الخدمة المتينة. Voilà, voilà, le vélo c'est très important. Il faut كاع في les villes, même في les petits patelins, كثروا هادو les voies cyclables. Les voies cyclables, c'est écologique وثقفوا الشعب utiliser البسكليتات. Les étudiants بداو les étudiants بشويه بشويه الناس قاعد تولي تدور ب les vélos. هذه هي الثقافه، ثقافه المدينه. هيا السلام عليكم.